កាលណាខ្ញុំតាមការយល់ឃើញរបស់ខ្ញុំហ្នឹងតាមបទពិសោធន៍របស់ខ្ញុំដែលខ្ញុំធ្លាប់ធ្វើមុនមកនោះការដាក់រូបភាពដុកទ័រហ្នឹងវាធ្វើឲ្យសុវត្ថិភាពមកផ្នែកទៀតវាធ្វើឲ្យសុវត្ថិភាពតាក់ទងទៅនឹងវាធ្វើឲ្យសុវត្ថិភាពជាមួយនឹង account របស់យើងបាទ account របស់យើងសុវត្ថិភាពមែនទេបើសិនជាយើងមានរូបភាពទាំងអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងគេជឿជាក់ថារបស់យើងសិតជាលក្ខណៈរបស់brand ហ្នឹងមិនជាធ្វើវីដេអូធម្មតាធ្វើ channel សាមញ្ញទេបាទបាទបងប្អូនសិលិចយកកន្លែងហ្នឹងមកគប់ដាក់ sale រូបភាពហ្នឹងឲ្យត្រូវតាមចំណុចហ្នឹងទៅនេះកន្លែងនេះតាក់ទងទៅនឹងឈ្មោះបងប្អូនដាក់ឈ្មោះដុកទ័រអញ្ចឹងទៅដាក់ដុកទ័រអីផ្សេងមកបងប្អូនដាក់ដុកទ័រក៏បានឬក៏ដាក់តាក់ទងនឹងអ្វីដែលបងប្អូនគិតថាវាល្អណាដាក់ឈ្មោះឲ្យត្រឹមត្រូវមកហើយនឹងរូបភាពឬដាក់ឈ្មោះតែម្ដងក៏បានដែរបាទឧទាហរណ៍ខ្ញុំដាក់ឧទាហរណ៍ធ្វើតេសប៉ុណ្ណឹងណាគាត់ធ្វើតេសសម្រាប់បងប្អូនបាទតាក់ទងកន្លែងហ្នឹងបងប្អូនសូមមកមើលកន្លែងនេះវិញបាទយើងដាក់នេះដាក់រូបភាពហើយតែវាអត់ឡូតអញ្ចឹងយើងអែតកន្លែងនេះបងប្អូនដាក់រូបភាព design ស្អាតស្អាតមក design ដាក់ទឹកដុកទ័រដុកអីហ្នឹងមកហើយដាក់អានេះបងប្អូនច្បាស់ជាដឹងហើយធ្វើម៉េចមកស្អាតអានេះសេរីធ្វើម៉េចមកស្អាតខ្លួនឯងទៅច្បាស់ជាមានគេនេះហើយនេះគាត់ខ្ញុំធ្វើអនុវត្តឲ្យបងប្អូនឲ្យឆាប់បានបញ្ចប់បាទហើយតើតើនឹងការរៀបចំកន្លែងនេះបងប្អូនបាទឥឡូវ scale layer បើសិនតើតើកន្លែងបើនេះគឺបងប្អូនដាក់ description បងប្អូនមក channel description ហ្នឹងបងប្អូនបញ្យលមកតើតើទៅអីគេអរថាវីដេអូរបស់ខ្ញុំចង់តាក់ទងទៅនឹងឧទាហរណ៍នេះប្រភេទវីដេអូមួយនេះវីដេអូប្រភេទមួយហ្នឹងវីដេអូមួយហ្នឹងតាក់ទងទៅនឹង popping blackhead on face ចឹងទៅឬក៏ how to remove ចឹងទៅអញ្ចឹងអាវីដេអូរបស់យើងពីច្រើន focus ទៅលើការ remove ឬក៏របៀបនៃការញិចមុនបាទដាក់ការញិចមុនប៉ុន្តែបងប្អូនច្បាស់ជាអត់ពិបាកហើយរឿងញិចមុនហើយបងប្អូនអាចរៀបចំដោយខ្លួនឯងក៏បានធ្វើយ៉ាងម៉េចធ្វើសម្ដែងដោយខ្លួនឯងក៏បានដែរថ្មីឲ្យទៅ HD ឲ្យច្បាស់មកឬក៏បងប្អូនចម្លងវីដេអូនឹង copy វីដេអូនឹងឲ្យទៅកាត់ខុសគេអត់មានបញ្ហាដែរឬថាដកបកគេនឹង5នាទីយើងកាត់យកត្រឹម10នាទីយើងកាត់យកទៅ5នាទីអញ្ចឹងមកអញ្ចឹងវាអត់មានបញ្ហាទេបាទឥឡូវតើតូនបើយើង scan មើលបើរបស់គេសិនបាទនេះដូចថាកន្លែងហ្នឹងបើរបស់គេអញ្ចឹងបងប្អូនទៅសេខ្លួនឯងក៏បាននេះធ្វើតូនបញ្យលតើតូននៅចំណុចហ្នឹងណាបងប្អូនទៅសេខ្លួនឯងក៏បាន copy ពីអានឹងទៀតក៏បានដែរវាអត់អីទេ country ដាក់កាណាដាអញ្ចឹងទៅមាន link បងប្អូនមាន Facebook page ដាក់ Facebook page បងប្អូនមាន website មាន blogspot មានអីទៀតបងប្អូនអាចដាក់តាមនឹងមកហើយបើសិនជាដល់ល្អបងប្អូនគ្រាន់តែបង្កើត blogspot blog អីមកគ្រាន់តែបោះចោលនៅក្នុង submit video នឹងបញ្ចូលនៅក្នុង blogspot នឹងគឺ okay តែម្ដងដោយថានៅក្នុងវីដេអូមួយនេះគាត់មាន blog របស់គាត់បាទនេះគូបាទ G+ របស់គាត់បាទអាហ្នឹងក៏វាមានរបស់គាត់ដែរគាត់ដាក់ឲ្យមកជាប់តែម្ដងតែពិតទោះតែក្នុងអាហ្នឹងមានអ្នកមើលមានអ្នកមើលក៏វាជំនួយដែរបាទទៅទៅក្នុង website របស់គាត់ទៀតក៏មាន website ទៀតបាទតែពិតវីដេអូហ្នឹងមិនមែនជាវីដេអូគាត់អីអ្នកធ្វើខ្លួនឯងសិតគាត់ចម្លងពីគេបាទហើយអញ្ចឹងវីដេអូរបស់គាត់មានប្រយោជន៍ទៀតណាធ្វើអាហ្នឹងក៏បានអាលោកលុយជាមួយ Google AdSense ណា full ហ្នឹងក៏បានដែរបានពីរផ្លូវលុយហ្នឹងបាទហើយអញ្ចឹងហើយការធ្វើអញ្ចឹង YouTube របស់យើងហ្នឹងវា rank មកតោះ rank មែនទែនហ្មងបាទ rank បងប្អូនអបាច់ធ្វើអញ្ចឹងក៏បានដែរតែបងប្អូនចង់លះធ្វើវិធីហ្នឹងមកសុខចិត្តបង្កើត blog មួយស្អាតអញ្ចឹងមកធ្វើលក្ខណៈ brand ហើយបងប្អូន submit video នឹងបញ្ចូលនៅក្នុងហ្នឹងមកវា okay តែម្ដងបាទកន្លែងនេះបងប្អូនដាក់តាមអ្វីដែលខ្ញុំបានប្រាប់មកតាក់ទងនឹង add link add អីនឹងយើងដាក់តាមនឹងទាំងអស់គ្នាមកដាក់ឲ្យត្រូវតាមគោលការណ៍របស់គេមកបាទហើយយើងនឹងត្រុសទេព្រោះថាអាមេរីនឹងបងប្អូនធ្លាប់បានមើលមុនហើយវាអត់មានជារឿងលំបាកអីទេ
hay tiệt tung từ nâng ad channel này được nhom bàn và hai lời video môn chấm ad channel youtube channel nào được kêu là bay giống đó youtube channel được thằng lấy channel bọc cọt này sau đấy channel tiệt tung nó có thể là bọt bọt dương chẳng chẳng ad mà dương copy channel này cho mà ad bị trôi nó không là channel bọt dương đầm bay ở vì lươn ở vì subscribe channel bọt dương nó bị lãng lươn đơn vị admin chia bánh hà bị ba thế mà bóng bố nó tròn cho mình nhé nè bà nên dùng thua tay thì quý sân này bóng bố ai càng là chán càng tay lò hãy tựa tôi nâng cao bực cao playlist còn chẳng đây bóng bố tựa tìm bằng cao playlist ở rùi chia sạch và cao ra mùi được copy playlist chẳng tay về đây bóng bố phó video đó bóng bố dục video để dùng phó nó ai cho nó không playlist hãy cao đây bằng cao playlist cứ dương thật đã tựa tôn nâng có thể là bọn video nào mùi lớn thật có thể là bọn bao dưỡng tẹo tôn từ nâng popping blackhead giống là tẹo tôn popping blackhead dương dương nâng tẹo tôn blackhead nâng màu và chân dương ở bậc cao tẹo tôn là blackhead thế và tẹo tôn từ nâng blackhead chân dương create về đó nên nhom còn được trút trút hay bóng ôn ai dùng từ ăn vào lúc này thèm tại nhom chọn vào rom tẹo tôn nâng ca cắt đồ ôi bóng ôn nằm bây dương ở snap nó không cá thôi video mình tính của thảo video này dương tiêm tia bóng ôn chúng này phê với cắt mà ngay pram bóng môi video đó mình chỉ được bị ba thế thầm đọc tìm phay là tìm video dương lưu dù bị kê máu việc mình chỉ rương từ bánh hai thế và tay có thả bờ sân chia bóng ôn thọt luôn ấy thích được tiếp sạch tiệt bà mình ấy thì bóng ôn là để mình muốn thọt được luôn ấy nó có thọt để mà mục dương mũi nó có ba này môn mũi thọt bán bay buôn video tới thọt thêm ở bàn chờ nữa và họ hơi dương nghiệp trầm ở xa ở khoa này mới và anh ấy cứ dừng ad video đôi xùm nụ bóng thà xùm nụ bóng mới được có thà ta dừng ad video hay dù video kia mà đã nâng ta vì vì miền sẽ đã vì miền Paul chẳng mấy lời video bao giờ mà vì miền chị miền vì miền Paul thằng thà dừng thời đại video bao giờ được khẳng đào nè video đây là bây bây đã bị cầm bao giờ bây để chấp bắt đầu play video mui nâng video bọc kê là bây nâng chẳng chứ bà chi nâng lối play lịch tựa tôn thì nó bọt nâng đài chẳng kê nâng khơi video bao giờ môn kê nâng nông chung này tưởng hành nâng bóng bốn bà chi vô lại ở cao bởi cao play lịch tựa tôn nâng ca báo bóng bốn bà chi bàn đăng hay mùi tiết dương bị chô nâng nông ad bàn mùi tiết nâng bàn nâng nông ad bàn ở nước nông cái loại advanced bóng ổn đã xử lý tệ tôn từ nâng ưu tố hoa này nhưng còn thực tế bóng ổn được còn trong tệ tôn thôi chúng mình không ai chẳng nghe ưu tố hoa tệ tôn từ nâng video bộ phim bao dưỡng tệ tôn nâng sau cuộc kiếm nâng cái dân từ copy keyword đó nó dùng một đoạn nâng có thể nhưng là Canada chẳng nhau miên là nên bao nhóm sáng tệ tôn từ nâng keyword nâng chẳng keyword này cứ chữ keyword đây là nhóm chung rành để tôi nó thành cái tôi nó ấy nó cần được không được chân nhóm đặt không nắng copy phát cho nâng máu và hãy tiện tôn từ nâng ca upload default bảo vía bóng ôn sẽ lịch dục execution và tới execution dừng dù execution máu hãy tiện tôn từ nâng video location bởi dân sơ tới nó không có thể ảm rịch dân dân đã ảm rịch màu và chẳng hạn đại USA sẽ chụp là bị chọp nơi làm rồi đấy bà này còn đây nhôm trong bằng hai bóng ôn tru tru tê bà đôi giật miền cái lạnh ấy thử thì thế được trong dễ chẳng bóng ôn từ môn tập vốn bóng ôn từ vùng rừng Chanel sân riêng trong Chanel nó ngoại ban lo điệp chom trên này bao giờ nó mới tới vì cụ tiện tiền luôn anh dân chăm dưỡng chập đầm điệp chom tiện tôn nâng cao một cái video hay bóng ôn cho subscribe kê không cho subscribe channel này đây là bảy nè cho subscribe kê ở bạn tra ơn chẳng tới vì rất tài lo dùm em dưỡng này và chẳng là mê riêng tiện tôn nâng cao bóng cao channel bằng này bóng ôn chứ chứ thật bóng ôn chứ ba chị ai tự tui dùng ba này thì tôi được chung lệch nâng hơn nè và lâu tiện tôn tôi nâng chung lệch mới tiết tiện tôn tôi nâng cao bằng cao video mà lấy dương thừa tôn cao một cái video đó bạn khảo là cao một cái khó như một cái hơi hơi
bà tiện tôn từ nâng cao bằng cao video vì miền là ca chấm lo hay nâng cao thoát luôn anh bà bảo bảo ổn anh thoát luôn anh bán tôi sắp iPhone sắp Samsung cái đó anh selfie một luôn anh thoát rồi từ một dục từ một rồi sao nó được có selfie bảo ổn nào còn miền môn trong sông có thoát mà thoát thôi nhịn nhịn dân tới dân là mấy cái sầm đài nhá bảo ổn sầm đài các bạn sầm đài đôi cao bất tế bảo sầm đài đôi cao bất tế khi ở subscribe channel bao giờ này thì còn cho mơ mà đón cái lên mơ hồn bà dân sầm đài nói thời sự cái ơi ơi vì sầm